видеоролик. Она в Забгове пасана на бринче куна. Хамма. Хамма. Джамо джам. Кана кыслана. Кайфатила. Зор. Буланки зор, масманики зор. Я манда зор. Озама зор. Битта сөзін айтайын, мен күтіп отырсыз. Қаласаң, хамма қорқып кеткен, мұсылмандар адам кеп қалышын күтіп отырды, битта өзі. Машта тол яшап қалсам, ядмас. Сіздәче? Мен шын сездім, бұл дегілі хаммасы набырып ашуыла келген. Алдың сапарға келген. Сіз ям алыңыз? Хазма хамын алып шығайық ке, ақырда ма? У нас это смо. Я рада, что со всеми с вами познакомилась. Жду, жду, что я жду от Випассаны. Одним словом, можно. Одним словом? Да. Любовь. Не знаю. Вот это только пришло первое. А сальчик со знамо колавас в Випассаны, да? Мама. Озымнан тапшы қалы болма. Озымнан, озылыкымнан айнашы қалы болма. Шо? Сіз че? Это секрет фильм өйтса. Озымның савалларымы жоқ, олымның құлап қолысы. Яна ақырда видеоролик осыз ма үшін дейтемі? Обязательно оламыз. Дінгі қазірші жүді бақтылыйма. И все. А потом какие у вас женщины? Вау, а на тему за мужчинами. Хана с ней вас к Иманам чему? Харе? Хана, я вас... А давайте, боже, боже. Сочек бомбар. Сухалар из гидео поломец. Я и сатсы боля, да? Степичку. Хана с рысу бубиички. Кирус? А давайте Нокил оваламс мама. Бак кот косып на булу булу кусын мақты ма? Не назы, сіз красавец, этин. Ман. Бұл анарға семинарды, хам ман хайатын үшті кот тозгарш болады. Яны савар ол, чат тарап ке. Корваттым, үшінші козес? Козычы шынақы. Павар ол болады, чудеса ге, жүдеян бой болады. Бұл хамма тайар. Хамма да очылады. Зор адамды ягады. Хамма бір-біріні тепеге тартып кетеді. Шымшылық адамды ягады. Шутайса? Узыларын ем, олбарын ем, узыларын ем. Бірақ үкі ауыз кеп. Сіз ма қақыламасыз? Ма, Изабелі қолауам. Бола бұна? Үзі Изабелі, үй, тұрып күрішіз өзі. Изабелі қолауам ман. И гармонияды мақшыдым, декен гармония ман ча пісіп әнақа. Чегарасы йок хам. Чынки хардам хайот хайнап тұрш керек. Леки изобильный айот бүгін келад. Болас. Анак. Сөйшалым. Хам өчін әт бәтті хам мақан. Қанар оға кен. Қанар нәрсі оғын мұнда? Су болады, мен алып қалады. Су болады, мен алып қалады.